Abɛi, yitso 30, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 6. Agur abɛi. Yake bi Agur abɛi nɛ. Nɛkɛ nuu nɛɛ kɛɛ Itiel kɛ Ukal akɛ: Lɛɛlɛŋ mifaŋ kooloo, mijeee gbɔmɔ, ni mibɛ gbɔmɔ jwɛŋmɔ hu. Mikaseko nilee, ni asaŋ mileee Mɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ he nɔ ko. Namɔ ekwɔ kɛtee ŋwɛi, ni esaa ekpeleke shi? Namɔ ebua kɔɔyɔɔ naa yɛ ekɔkɔŋ dã? Namɔ efi nu yɛ emama mli dã? Namɔ ŋɔ shikpɔŋ lɛ koji lɛ emamɔ shi? Te egbɛi hu, ni mɛni ji ebi lɛ hu gbɛi, bɛ ole? Nyɔŋmɔ wiemɔ fɛɛ Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ, anɔkwale ni. Nyɔŋmɔ ji tsɛŋ kɛha mɛi ni baa lɛ abo lɛ. Kaaŋɔ nɔ ko ofata ewiemɔi lɛ ahe. Kɛ jeee nakai lɛ, eeekã ohiɛ ni ootsɔ amalelɔ. Kɛjɛ kuku ni ji 7 kɛyashi 33. Abɛi krokomɛi hu. Naa Nyɔŋmɔ, bo odɛŋ mibiɔ nibii enyɔ yɛ. Kaakama mi dani migbo. Ha mikɛ kutumpɔɔ kɛ nablaba teŋ ajɛkɛ. Kaaha miye ohia lɛ, asaŋ kaaha mina nii hu. Lɛ mi kɛ niyenii pɛ ni ehia mi, koni mikatɔ tsɔ, ni mikwa bo, ni mikɛɛ akɛ: Namɔ ji Yehowa? Ni kaaha miye ohia, ni miyaju, ni mikɛgbe mi-Nyɔŋmɔ lɛ gbɛi he guɔ. Kaaye tsulɔ ko he osheku oha enuŋtsɔ, koni tsulɔ lɛ akabalomɔ bo, ni ebu bo fɔ. Mɛi komɛi yɛ ni amɛlomɔɔ amɛtsɛmɛi, ni amɛjɔɔɔ amɛnyɛmimɛi hu. Mɛi komɛi yɛ ni amɛbuɔ amɛhe akɛ amɛ lɛ, amɛhe tse, tsɛbelɛ amɛhe ewo muji kpɔtɔɔ. Mɛi komɛi yɛ ni woɔ amɛhe nɔ. Lɛɛlɛŋ amɛsusuɔ akɛ gbɔmɛi wuji ji amɛ. Mɛi komɛi yɛ ni amɛnyanyɔji lɛ klantei ni, amɛnyanyɔji lɛ kaklai ni, ni amɛkɛtsereɔ ohiafoi amli kɛjɛɔ shikpɔŋ lɛ nɔ. Amɛkɛtsereɔ mɛi ni efi amɛ lɛ kɛjɛɔ gbɔmɛi ateŋ. Shiti yɛ biyei enyɔ, atsɛɔ amɛ akɛ Ha mi, ha mi. Nibii etɛ etɔɔɔ amɛ, ni nɔ ni ji ejwɛ tete kplokaaa amɛ. Nibii ejwɛ komɛi yɛ ni amɛtɔrɔko dã. Nomɛi ji gbohiiajeŋ kɛ musu ni fɔɔɔ, kɛ shikpɔŋ gbiŋ ni etɔɔɔ nu, kɛ la ni esraa nɔ. Mɔ ni yeɔ etsɛ he fɛo, ni egbeɔ enyɛ tsɔsemɔ he guɔ lɛ, kwãakwãalɔ bitei aaafamɔ ehiŋmɛii, ni akpaŋai aaaye eloo. Nibii etɛ yɛ ni feɔ mi naakpɛɛ tsɔ, ni nɔ ni ji ejwɛ lɛ minuuu shishi. Nomɛi ji: okropɔŋ filikimɔ yɛ ŋwɛi, kɛ onufu nyiɛmɔ yɛ tɛsaa nɔ, kɛ meele nyiɛmɔ yɛ ŋshɔ hiɛ, kɛ bɔ ni feɔ ni suɔmɔ baa nuu kɛ yoo teŋ. Nɛkɛ pɛ yoo ajwamaŋ yɔɔ. Eyeɔ nii ni etsumɔɔ enaa, ni ekɛɔ akɛ: Mifeko efɔŋ ko. Nibii etɛ haa shikpɔŋ hosoɔ, ni nɔ ni ji ejwɛ lɛ enyɛɛɛ emli emɔ. Nomɛi ji: nyɔŋ ni etsɔ maŋtsɛ, kɛ buulu ni eye nii etɔ, kɛ yoo ni akpoo lɛ ni ena wu, kɛ tsulɔ yoo ni etsɔ enuŋtsɔ ŋa. Nibii ejwɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ ni amɛdaraaa, shi amɛle nii pam. Amɛji tsatsubii. Amɛ lɛ kooloi bibii ni he waaa ni. Shi kɛlɛ, amɛtaoɔ amɛniyenii amɛtoɔ yɛ latsaa be mli. Afutuɔkɔi hu, kooloi ni he waaa ni. Kɛlɛ, amɛfeɔ amɛtsui yɛ tɛsaai amli. Baalabii hu, amɛbɛ maŋtsɛ nɛ, shi kɛlɛ, amɛfaa yɛ amɛnɔkwɛlɔi anaa. Oonyɛ okɛ onine amɔ tsunyɛ nɛ, shi kɛlɛ, maŋtsɛmɛi amɔjiaŋ ehiɔ. Nibii etɛ yɛ ni amɛfamɔɔ amɛnaji abladeiaŋ, ni nɔ ni ji ejwɛ lɛ, enyiɛmɔ yɛ fɛo. Nomɛi ji jata, ni ji kooloi ateŋ ekãalɔ fe fɛɛ, ni etsɔɔɔ esɛɛ ehaaa mɔ ko mɔ ko, kɛ wuɔnuu saase, kɛ too kpakpo, kɛ maŋtsɛ ni nyiɛ ewebii ahiɛ abladeiaŋ. Kɛji ofee buulu anii ni owo ohe nɔ, aloo ojwɛŋ jwɛŋmɔ fɔŋ lɛ, okɛ onine ato onaabu. Ejaakɛ kɛji osha fufɔ yɛ tɔ mli lɛ, onaa butru. Kɛji oka gugɔ atswere lɛ, la jeɔ, ni kɛji owo mɔ ko mli la lɛ, bei baa. Hallelujah. Abɛi yitso 31, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 9. Ŋaa ni awo maŋtsɛ ko. Gbalɛ wiemɔi ni maŋtsɛ Lemuel nyɛ kɛtsɔse lɛ nɛ. Ao mibi, ao mimusuŋ bi, ao mishiwoi abi, kaafite ohewalɛ yɛ yei ahe, ni kaanyiɛ maŋtsɛmɛi afitemɔ gbɛi lɛ anɔ. Ao Lemuel, esaaa maŋtsɛmɛi akɛ amɛnu wain, aloo nɔyelɔi akɛ amɛaadi daa ni wa sɛɛ. Kɛji amɛnu lɛ, amɛhiɛ aaakpa mla nɔ, ni amɛaatsɔ nɔnalɔi fɛɛ asane hiɛ amɛbu shi. Okɛ daa ni wa aha mɔ ni hiɛ heɔ akpata, ni okɛ wain aha mɛi ni amɛwerɛ eho amɛhe lɛ. Ha amɛnu koni amɛhiɛ akpa amɛhia nɔ, ni amɛkakai amɛhaomɔ lɛ dɔŋŋ. Wiemɔ oha mumui ni nyɛɛɛ awie lɛ, ni ofã mɛi fɛɛ ni nyɛɛɛ amɛhe amɛfã lɛ ahe. Mɔ ni okojo amɛ yɛ jalɛ naa. Ye ohiafoi kɛ mɛi ni efi amɛ lɛ asane oha amɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 10 kɛyashi 31. Yoo kpakpa. Yoo kpakpa lɛ namɔ aaana? Ejara waa hu fe tɛŋlɛo. Ewu kɛ ehiɛ fɔɔ enɔ, ni lɛ wu lɛ sɛɛnamɔ ko ebɔŋ lɛ. Yoo lɛ, ewala beiaŋ fɛɛ lɛ, ejurɔ efeɔ ewu lɛ, shi jeee efɔŋ. Ebɔɔ too hetsɔi kɛ odonti he mɔdɛŋ. Ekɛ enine tsuɔ nii kɛ tsuijurɔ. Etamɔ jarayeli lɛji ni yaa shɔŋŋ yaŋɔɔ niyenii kɛbaa. Beni je tsɛreko po lɛ, eteɔ shi ni efeɔ niyenii ehaa eshiabii, ni etsɔɔ ewe yei lɛ amɛgbɛnaa nitsumɔ. Ekwɛɔ shikpɔŋ ni hi ni eheɔ, ni ejɛɔ enine naa nitsumɔ mli efeɔ abɔɔ. Emiaa ni etsuɔ nii kɛ ehewalɛ fɛɛ. Ekwɛɔ jogbaŋŋ dani eheɔ jarayeli nii ni sɛɛnamɔ yɔɔ he. Ekane tete gbooo nyɔɔŋ. Ekɛ enine mɔɔ odonti mlijiemɔ tso mli, ni ekɛ enine nɔŋŋ hiɛɔ akekele ni ekɛloɔ mama. Egbeleɔ edɛŋ ehaa nɔnalɔ, ni ekpaa enine mli ehaa ohiafo. Esheee snow gbeyei yɛ eshiabii lɛ ahewɔ, ejaakɛ eshiabii lɛ fɛɛ bumɔɔ mama tsuji fɛfɛji. Eloɔ saanɔbui ehaa ehe. Klala fɛɛfɛo kɛ afaseo mama ji ehebo. Ayooɔ ewu yɛ koi shi kɛji ekɛ maŋ onukpai tara shi lɛ. Ekpɛɔ klala atadei kɛ hɛfiinɔ, ni ehɔɔ ehaa guɔyelɔ. Ehewulamɔ mli ehewalɛ kɛ ehiɛnyam yɔɔ, ni eŋmɔɔ be ni baaba lɛ. Ewieɔ nilee wiemɔ, ni etsɔseɔ mɔ kɛ mlihilɛ wiemɔ. Ekwɛɔ eshiabii lɛ ayaa kɛ baa jogbaŋŋ, ni efeee hejɔ kwraa. Ebii teɔ shi ni amɛjɛɔ lɛ daa, ni ewu hu kafoɔ lɛ. Ewu kɛɔ lɛ akɛ, yei pii ebɔ mɔdɛŋ moŋ, shi bo lɛ, ota amɛ fɛɛ amɛnɔ. Hiɛnyam lɛ lakamɔ ni, ni hefɛo hu yakayaka nɔ ni, shi yoo ni sheɔ Yehowa gbeyei lɛ, aaakafo lɛ. Nyɛŋɔa enine naa nitsumɔi lɛ eko nyɛhaa lɛ, ni ha enitsumɔi lɛ ajie eyi yɛ koi lɛ ashi. Hallelujah.